Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak ag trabaho, anak ko. Agsingsingpat kayo Saan nyo abaybay ang ti panagadalyo? Ay nawaw. Kanayon kami mo't mapan iti pagadalan, mami. Inaldaw. Inaldaw kayo nga agpaiso. Ngam sabali mat yar aramidan nyo ijay. Anya nga iti aramidon mi ijay? Apay adamagam. Saan ka di aday tala ag cellphone ti in-into na rin nyo? Saan aday ta ag ML ti aramidan nyo ijay pagadalan, ha? Ay nawaw. Naglaing mo ni mami Sanak amang rabrabak. No asino tinababati grado na kada kayo? Saan ko nga ikan iti kwartana? Already nakikan iti kwartak basta lodan na. Tumal na ka man? Tapno ada pag ML mo? Naglaing talaga ni mami Ay nawaw. Napanadag iti agkapsat. Awan da mo di tao. Mga no napandamanan iti ayan ti ada signal Ay nawaw. Ay, una yan, dagita nga ubeng. Tila silpon, ti butbuting-tingin da. Ay, nawaw. Sika man kiniti magpukaw kadakwada. Didak nga mindeng-denggan kat. Sumangpit dan tulat ta inton mabisinda. Kahit, sa tayo lakadimangan inton sumangpit da. Ay, una yan, ayate kastoy. Pati panangan, maliwayan dan. Gapulang iti kagigims da iti silpon. Ay, nawaw. Ada papanak ibagam kinimanang mau tay dengdeng na ti utaong. Wan lola. Mo lipatan. Awan sidaan tayaw ay nawaw. Nungay malipatak lola. Wano saan? Saan nga mo ni manang ti agluluto? Ay kasursurwan naman ti agluto Nagdakkalanan. Awan payam muna mga aramiden. Ay nawaw. Apay nga awan ako na lola. Kuno naglaing kami nga games iti cellphone. Kahit? Anya nga'y kumati pa kay ranudan yun dita. Ay, makan mo ay aday ta. Manang, ilutom ka no ti utong kuno ni Lula. Sapay inrogi ko na ito games iti cellphone ko. Sige ag-games tan adwa. No di mo masangot ya gidengdeng. Sige, tulungan nak nga rudamang natang. Tapno ag-games ta kalpasan amay tuon ko. Sige nga ron. Alaak man di dakil akartip tapno mabit ang maputed ti utaw. Ala, sirarapot matakin artib mon. Nasagay sa di mabayag. Awan panawuntan nga ag-games amanang. Ay nawaw. Ala, hingga kailuton ta ag-games tan. Sige nga rod, ipisok kon, timpla kon, rikadwa kon, tapno mamaminsan. Sige. Ala nga rodin. Tapno marugyan tan ti agay ayam. Nakaluto ka din, Cynthia. Apayawan pa ni Lulam. Boy, siya intuon ko, naluto nga tan. Siguradon iti dayja kabayag, di naluton. Nalpas tapayin ang games. Namin anon, nalaing kakitain. Apay nga agin indarasaas kayaw. Damdamagak no nakaluto kan. Ay, sige lolo, mapan ko kita naluton. Intuon ko pa'y laytay ti dengdeng agad. Ay, nawaw. Darasa manang. Ang mga naduyduyan kan naksat pa yan. Tangiwat mo, mangag na ka ni lolo. Umayak man, takitaak, tinlutom. Ay sus, kasla binugbog mo tintiin lutom. Naksat pa'y manang. Ay, si kantumat nga min, iba ka mga games ta. Ay, nawaw. Nunang ang jack mo timbaga abay-bay ang tilinutom. Basol mo na gungat ni Lola.
Basol ti cellphone Dandani pangaldawan. Sigurado dandani mat ni Lola itan. Ay nawaw. Ala ka, agsagana ka manang. Sigurado, ungtan na ka ni Lola. Di ka man nagkatawa ta damat basol mo. No, Ay nawaw. apay nga da basol ko met. Tinulungan ka pa'y anag na teng. Malasimpaan yon tilamisaan ubeng tay nakagaw. Lola, hey, naimas ti si dain tayaw. Inya dubo ni manang ti utong. Ay nawaw. Ay, kasta ka day. Ah, good girl. Amumat lang ti agluto iti adobo nga utong. Ay nawaw. Mapankuman kitaan. Anya aluto ngay daytoy. Binugbog uno inkirog. Ay nawaw. Anya nga itati si daan tayo kataldawan. Lola, resipi ni manang dayta. Ipasidayo kun kuha na. Ay una yan, Cynthia. Basit laban, agdi mo pa'y maramid. Daytan tulakat ag cellphone ti into naram. Naliwayang man siguron. Ureta na nga bakmat anak games iti cellphone na Lola. Anya ti maitad na kada kayo dayta panangabak yu aya. Inton maminsan nga agluto ka. Bantayam, saan mo abaybayan? Bimalbalasangan ka nga awan amaw. Hanyagay manan ti inluto ni Manang Mau. Kaslamanan binugbog, awan ramraman na. Kasday ayam ti binugbog. Naramanan nyo gayam ti binugbog Lola. Imbaga kaya rin naman aklukaw. Kinukunayo mo takas la binugbog. Kaya nasa di naramanan niya. Ay nawaw. Anay ko. Liyo ka nga ubeng. Anay. Pilusupo ka la kanayaw. Nabambanugak lang arudan. Anay ko, tilapayag ko. Anay. Batan niyo mo tina. Nagsakit. Anya, ulitin pa iti magpilusupo kanyak. Ay, nilula mo. Padasik man mo aguyudan talapayag yaw. Nagsakit. Angam siguro nakulbutan aguyudan tilapayag yaw. Ay, nagloko kang ubing. Di ka man umadayo. Ay, umay ka man ditay. Ay, Nagkulbot tilapayag ni Lola. Ay nawaw. agsubli ka ditay. Ay, nawaw. Ay, rabien ubeng. Maturog kayaw. Ibatan yaw na kita cellphone. Matinagan ano ibatan may. Madadaalan. Ay, mangrugi ka manan. Maturog kayo kidain. Saan kayo manan nga agpuyat gapo iti cellphone? Oray na kayo Lola. Maturog kayo. Bay, kayat mon sa ama panak, di ta silid mau. Kano nakatrang ka. Diyak mo't iluklukat ano maturog ka kaon. Ay nawaw. Ay, ada text ni Manang. Basaak man. Ay. Ag-imilta hindi kagpadlaw ko ni Lola. Na? Ay, agkumot ta. Tapno di na madlaw ti lawag ti cellphone. Uray ta saan met makita ni Lola. Ag-imilta. Ay, replyak man. Tag-games kami adwa. Hey, apa yan? Aldawan, maladaw kayo ni iti klase yaw. Naluton ti balon yaw, di kay pa'y lamarieng. Sigurado nagpuyat man dagita ubeng. Aldawan di na pa'y mareng. Imbagak matamasa pa da maturaw. Uray bagam, no di mo binantayan ida. Ay na, numabalin la kumagalaan ti cellphone da iti rabietap numaturog da dagos. Ay nawaw. Na, ay wala niya. Ay mayat sa gagpaiso no alam ti cellphone da. Maya daki din namang tad kadagita cellphone da. Ay nawaw. Ibagada amadama ti research da iti homework da. Ay nawaw. No kayat yu ti agmerienda da mabalin nga iluto dita pang merienda.
Iluto yun, Lola. Tanalaing kay mat ngagluto. Adagarod papanak, importante launay. Manang! Sikat yung mga ilutaw. Timiryendaan ta, Manang. Ay, jak amo nga iluto da ita, ngam amok akanan. Ay, nawa. Ay, naglaing ni Manang Naglaing arumason. Ay, amok manan asaan na kayat ti madisturbo iti panag-cellphone na. Ay, nawaw. Inton kwan, madadaal dagita matayaw gapo iti panag-cellphone yaw kanayawn. Ay, agbabawi ka kaday? Anaadan iti cellphone, Lola? Apay, agi-game sa kaday akas kada kayaw. Ha? Ti usar ti cellphone ket pag-text ken pangawag iti tao. Day talaang ti pangusarak iti cellphone. Wala, talaga tao ti awagan, Lola. Saan mo't na mabalin nga awagan tinwang uno baka? Rugam manan ti kinapilosupom. Anay ko? Sana cellphone ti talapayag ko, anay? Amo ka nga lapayag mau. So alina pigos ko ta kanayon nak ngamin apilosupwan. Ay nawaw. Apayan, di ka kadimapan iti pagadalan. Aldawan ay nawaw. Nasakit ti ulok, Lola. Maulawak no bumangonak. Ahay, ang mga no resulta na ita, antay kinanayon mo apa nag-cellphone. Kasano kumamot ngay aga po iti cellphone, Lola? Apay, dumanog ti cellphone? Ay nawaw. Imbaga kaya dumanog ti cellphone. Kunayo mga minaga po iti pa nagsil-cellphone na, so nagsakit ti ulo na. Dayta no dinanog ngagpaiso ti cellphone. Ay pumanaw ka man ditoy. Saan ka makatulong ka ni manang mo? Ha? Ay na, burburitor ka matatao. Ay nawaw. Burburitor nga. For your information, Lola, siyak ni Boy Guapo. Yasidig mo man talapayag mo ditoy. Dak kayot, dita kayon. Napatagpay la kanyak tilapayag ko. Agtumar ka pa iti agas a para sakit iti ulaw. Inton ka ba ilamawon mapanta iti doktor. Kanayon mo nga ibaga nga agulaw ka. Siguro, ada sakit ti mata maun. Mata manan? Di way baga sinukit ti cellphone ti mata ni Manang, Lola. Ada ka man gaya di taas idagsi ka, boy. Sigud, mate. May sangarod abalay ti paggigyanan tayo. Oh. Ay, umasidag ka man dito'y, boy. Adaman itid ka. Ha? Anya ti itid yung, Lola? Chocolate? Daita ti chocolate, lokaw. Ang nagaw. Ay, linapigos takmanan. Kunak mo chocolate itid yung. Saur kayo. Ay na, daita ti maalala ti pilosopo, akaskin ka. Oh, anya, kasano nga itan basag. Imbaga ti doktor nga da diferensya ti matam. Kasapulam ti eyeglass. Imub ubingan ka pa'y laang ay nawaw. Ay, dayta ka ti bunga, ti kinasulpang yaw. Imbaga may asaan aday ta cellphone ti sangsangun yaw. Manipod ita, Cynthia. Bawasam ti panag-cellphone mo. Uwen, Lola. Kabayatan adipay nalpas ti panakaaramid ti eyeglass mo. Saan ka pa'y ngag-cellphone? Tamang ano adda nga agulaw ka. Ay nawaw. Ay nano, hindi pa ila kumaadim ngagkaapaw. Di saan ka nagsakit iti kasta? Maulaw ka pa'y, Manang? Uwen nga rod, ading. Ay? Nasakit lang ta ti ulok. Kastoy gayam ti rigat na ti adda sakit na iti mata. Ay nawaw. Sapay enjoy ko matag cellphone. No di mo kaya't ngagsakit mat ti matam. I-jumpay lang ti panag-cellphone mo. Nagrigat gayam ti agsakit ti mata na. Nairan-ran na siguro Saan ko may batan ti cellphone? Anya saan maibatan ako nam? Ha? Ulitag. Saan ati ag-cellphone lang ti sangsangwam no di mo mat kaya't nga agsakit ta matam. Ay nawaw. Kasano ngay mahit no da umawag uno ag text. Saan mo't mabalin at isakak ti mang reply, Lola?
Ti husto apa nagusar iti cellphone ket pang-text ken pangawag laeng. Saan ket apagay ayaman iti nabaybayag nga oras. Alay, apay ngay lola. Nasakit ti ulo kan maulawak. Kasla grik-rikos, magidda kan na yan. Ay, amagan no dinanog ken sinukit ti cellphone ako nam... Agrigat magayan. Kapilitan na mapantay ti doktor. Kunak nga binasaan an nalabas ti panagsangsanguyo kadagita cellphone. Gabdi kay dumdum nga ubeng. Alay, kastoy gayam ti rigat na lola. Alay. Wen tanapig sa ti radiation ti cellphone no malabas. Amin ang nalabas. Dakas! Ay nawaw! Ti cellphone no aramadam iti husto awagas, maliklikan ti madi apadas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Drama, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay lumakay kan sanay. Awan ka na iti plano mamangasawa. Ay nawaw. Oh, mga alak la iti pakpakan nanang. May mayat ti awan asawa na. Tapno awan ti parikaw. Kasta pa iti makunamita ngabintun awan kamen. Ay nantungay ti pamilyam. Asinon to ti kadwa mo no katakunay-nay mo iti biyag. Ay nawaw. Wadan to makita ka na pintas. Ubing. Kasjay. Di iso ti armag. Ay nawaw. Ubeng kunam. Imbaga kaya nakanto na ita kunam mga ubeng. Naglakat ag sapol. No di nakayat ti umunang armag. Agkitak iti sa balay. Isuan na lakayan ka takastaan na pili ka. Ay, intun kwan nakapili ka iti kugang eh. Ay nawaw. Saan? Champion to ti pilyag na lang. Di mabalit nga ipag na iti Session Road ako na da. Di lakayat ti babaya pang rap road. Ay, di ka man nagpalpalangguan. Nadamag kumapapasyaram ka no tay bumakit a maestra, Edward. Ay nawaw. Nay, awan mo ti dagas na nanang. Uray bumakit tanasing pait. Dakkel ti agwat ti edad yaw. Kaya mau na dya a maestra? Awan ti edad day tanong may panggap ti ayat. Basta ginusto ti dwa, sana parikot ti agwat. Sa bagay, nasingpat ni Maestra Lucia. Amo tayo day tanabayag ka nga raw na mangisursuro dito'y lugar tayaw. Isungaro ti nangayataken ko na nanang. Impag no kaya nakakamay sa ka lang mga driver. Nalipatan yung tekunada. Basta driver, sweet lover. Papatsap, babairo ka no ata isaw. Di na kadipay sungbatan. Nabayag akong ngagdaddaton. Ikan na kumamatin itinamnama. Di mo ka di makita nga ubing ka unay para kanyak? Awan tinubingan, wano binakatan ka ni ayat. Huwag ko namon tamayat kan. Nakasagana ka mangikalay sa akin ka. Itanyaman nga oras. Saan ko nga ilibak? Ada matriknakan ka. Naanos ka amang sarsarong karkanyak. Ang mabainak.
Maestra nga ubing ti asawa na. Ay nawaw. Saan kumaday tati panunutom? Tinapatag kat dataan mo. Awan bibiyang ti asinuman. Ikanakpay ko maiti gundawa nga agpanunod. Ay na, ipatay ko langit din. Not paayam na. Nadamag kumat nga armam di bumakit a balasang. Urayan niya ti edad. Adalat takarbangan nga gayat. Angam no siya, jak kayat tinabakitan. Apay agbabakit. No way! Ay, no iso tinakariknaan, iti ayat. Awan makalapad. Uray asino, ti agdep-dep pa. Nagpakpakatawa ka mga manong. Into nagkuyog kayaw, di bagadan taon, asi ka ti urbon. Uray niya ti kurada, ading ko, awan bibiyang da. Ay nawaw. Ay no siya, di napintas kin ubing ti pilyag. Nakita yung kaditi napintas asa nga ili ni Nanaguring, nanang? Apay kumano nakita ka kunam. Kaya't yung kaditi di manugang? Apay ngay asak ti damagam kasi kamat ti makiasawa. Iso nga rod adamdamaga. Nagpudaw ko nagpintas. Wow. Uray umandap ti pudaw na no di na ka makayat. Ikaguma ka. Uray kita nyo. Siyak ti makagunod iti ayat da dyan napintas abalasang. Saan ka man siguro? Aramidak ti amin nanang. Tapno ayatan nak tinapintas abalasang. Anya ngay ko matiarabidem. Agpamarangak nga duti sa nikwak. Saan anasayat day ta nga arabidem? Agmay sa ka dito'y balayo, ading? Wen, diyak kaya ti sumuro ti garden da anti. Ay, kasta? Italangan na kayawan nak iti kasta kapintas. Anya ti kayat mo asawin manong? Iti day ta kalakay mo. Awan pa'y asawa? Ay, awan pa ti asawa. Di ka pa'y ngamin nakita. Sikati kayat ko akatakunay na iti agnanayawn. Akatakunay na eh? Saan ka diarigat ti masagrap ko iti sidong mo? Saan? Nakita mo ka di dagi ababoy kung baka. Medyan Huh? Apay dagijay abaka kan baboy. Kukwak amin dagijay. Kukwak dagijay. Numaki asawa ka kanyak, kukwata dagijay. Agkalaysa kami ka ni Lucia, tatang. Nay, apay manugot ni Maestra Lucia, makikalaysakan ka baraw. Wen, tatang. Intay makisarita ka dagiti dadakil na tatulagan tayo ti kalaysa may. Nay, ay na, talaga mga asawa kan. Inunaamon, ti kabsat mau. Alangan, may paudi kasanon, maglaklakayak abaraw. Hindi pa'y, Anya ngayon ti sawon ti tao. Ay, may mayat kumano imuna ti kabsat mau. Mga asawan tumot no makasapul iti asawaan na, tatang. Malang araw. Anya ngayon araw, no kasta. Napanan ka day, tikabsat ko, nanang. Ay, nalabay, tanapan ni Jibalay da nanayo aguring. Di ko naan na sirpaten na ti balo abakit, nanang. Ay, saan? Di sa nga ili da, ti sirpaten na, saan kat ani nanayo guring? Ay, nawaw. Damag ko nasadut ka no day di babae, nanang. Ibagam day tayo, kabsat mo Barang numadismaya, iti ibagbagam abalasang. Ay, nawaw. Ang mga naibagana aparpardayak ti balasa. Nagkalaysa kayo ka ni Edward, anak kao. Dito'y kayo ka di balay nga agyan. Mabalin nga agyan kami dito kan pasaray mapan kami mat ijay balay mi tatang. Imbag to makay patakder kami iti bukod mi abalay. Mala, ano sa nyo pala dito'y balay Ala ni tatang, mayat mat dito'y balay yo
Nagyaman naktaman nakaawat ka, balasang ka. Medyo dayo ngamin ije pagadalan dito'y balay. Asa sidag ije balayaw. Saan matunay nga dayo, tatang? Mayat kit di tapno ada ehersisyo no kas di amagnak amapan iti pagadalan. Ay na naggasat at talaga ti anak ko tanasing po ka, balasang ka. Uray bakit ti manugang tata na singput ma? Ay, dakil nga agpaiso ti agwat da iti anak ta. Agam di adal ni Lucia, agam nadayaw. Saan ama nagpamarang? Ay, kasanunto nga tamo ti agbalay nga asawa ni Sanay. Ay na, kanayon na nga ipanakla na pintas ka no. Kan ubeng ti agbalin nga asawa na. Hey, dahita nga ro ti sang kadagulit na. Napintas ka no, kan ubayng. Makitan to no. Kas maalakan ni Lucia iti kasingpot. Uray bumakit. Uray no napintas. No saan mo't anabuyugan iti nasaya at nga ramid kan ugalay. Ayos lays. Ay, dayta ti kapatgan lakay. Tinasaya at akababalay. Ay no, naragsakak na nang. Sinungbatan na ko ni Frida. Ay, Frida gayam, tinagan di bagbagam abalasang. Ibagbagak tumay. Napimpintas kan ubing ti asawak. Saan agas ka ni Manong Edward? Baka tinasawa na. Di na pa yung mumod na kitaan ti maibagay kang kwa na. Ay nawaw. Ay, kauray at anasing pamanilo siya. Bunang saan mo ta maikaringay pasyer di plaza. Iti lang bangkag Ay, saan ka man unay anakan tiyaw? Adi mo amo no anya ti kababalin ti agbalin nga asawam, loko. Awan, ti pakapilawan ti agbalin nga asawak nanang. Apalandak to at napintas ti agbalin nga asawak. Ay nawaw. Nga ta. Amangan kidi nga imbis nga apalanda ka. Saan takatawaan da ka? Nanang, intayo man kasarita ti dadakkel ni Frida tagkalay sa kamin. Ay, kaintayo Adamo na kasagana nga aramatum kat. Ay, di ibagbaga asyak ti katalag ti bambantayak baka kang baboy nanang. Na, anya di kayat mo asawan. Imbagak ngamin ako kwak dagiti bambantayak tapno maayayo kanyak. Nasaya at kadidayta. Mga lilaw ka iti tao tapno magunod mo ti kayat mo agunodan. Kasanungay nga ron na magunod to. No, diya maagulbod. Ay nawaw. Nalakay, dandan ni manen makiasawa ti anak tama isa. Ay, sapay kumaatakas ka ni Lucia, ti kasingpot ti maasawa ni Sanay. Sapay ka na, yun ti palanggwad na. Napintas ka no dagbalin nga asawa na. Ay, nawaw. Uray man no napintas no, madimot ti ugali na. Day tagaro ti bagbagak ka ni Sanay, lakay. Sapay kadwan, dagiti napasindayag at isudamot ti palpak. Ay, imbaga mo, lakay. Ura ibagada bumakit ni Lucia manugang tatatagagat kan nasingpat. Di nakpay binastos. Nadayaw siya. Kan di adal pay. Isu nga amuna ti agad jas. Tatada kayo dito'y balay. Sapay kumatag katunusan tayo amin dito'y tamay may sa tayo na pamilya. Uwan, tatang? San ka niya ni Frida ti kapintasan ka na tayo amin nga kakaruba? Ay, sapay kumata. Uwan ti pangpilawan ti karuba tayo. Anak kaw, ay nawaw. Awan ti madilaw da kada tayo. Umapal da ki diyan nanang. Anyagay ti apalan da? Kadi apalan da ti kinapintas ti asawak. Day, apa yun sana napanan ni Bakamaw. Agkaywara ti lupot na. Pati sapatos kan bag na agkaywara. Diyak mo, no napanan na. Ay na, manipod adda dito iti asawam. Agpaspasyar mati aramidin na.
Uray kumama no sana bimbab babayan. Pulakbol. Kasauktaw na nang. Nagbaliw pa day jay. Nasayat mo't ano agbaliw pa ay. Nakarwa sa dot kandogyot. Hindi kag danag, tabagbagak tayo sawak. Di mo man mo't iwara-wara dagiti gamit mo. Ta sanda kayat tinawara dito'y balay. No sanda kayat, di dalimanak da. Ay nawaw. Anya, ninanang ti agid dalimanag iti gamit mo? Iso tinalay nga agdilaw. Di iso ti mangi dalimanak no kayat na. Ay, sana rumbang ti bagbagam. Apay, rumbang aya, ati katugangam ti mangi dalimanag kadagiti gamit mo? Anya nga ron ti kayat mo. Agbalinak alos siya nga agdaldalos iti balayo. Ay nawaw. Saan mo't nga iti kasta Kita mo ti asawa ni Edward. Kanayon ng agdalaws. Nada dito'y balay, dalos a dalos. Di nakman ikumkumpara iti Reja, bakit? Ha? Napimpintasak matlaan nga miso. Ubingak pa'y. Ay tataad da tayo amin dito'y salas. Kaya't ko nga ibaga ti adda iti kaunggak. Anyat kahit yung ibaga nanang. Nangagko ti saritaan yu adwa itay. Adak iti asidag kat nangagko ti amin. Saan ka di ngagpaiso? Abak-bakitan ti asawa ni Manong Edward? Uray bakat ti bakat no nasingpat ka na dalimanag. Kaarig na tay balatinaw adikat nga uray nangiset na imas kan nakilnat. Kat ti ubing mo ngay nanang. Ano mo? Uray ubing ti ubing nudugyot kan sa daw. Abak na pa iti bakat akim-kimbet numakan kuma nasugsugpat. Ay nawaw! Ugali ti kangrunaan, taiso ti kapapatgan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Drama apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nangalam ka di ka dagito iya mangga. Panay mabutak ay nawaw. Pinidot ko dagita ita ayan tipun na Mabalin pa imay. Dalusam da ita mabalinan. Nabit pa yan natinag. Ay, pagmadyan na katiawan mula na amangga. Wala di mo apalan. Agmula kanto intun agtudaw ay nawaw. Kaano pa ingay amaraman ng tibunga na? Intun agbunga siyempre. Kaanon tungay? Di tayo lamaw no kaano nga ipulang tibulod tayo abiyag. Dagitin to apom ti mairano na. Da makitam ang papan iti pinunti mangga. Bugkawam, tapno pumanaw da. Ay unay kat daytan. Ado ti agpidot iti naragrag abunga na ay nawaw. Bastawan ti mapan iti puun na. Tama nga no takawon da ti bunga na. Saan damat siguro atakawan? Nang runa ka ni Tata Jose, saan ang makauli? Uri sana makaulay, tamasukit mait. No may sawo no dua ti sukitan ng inaldaw. O di adun ti maurnong. Saan damat siguro nga agsukit? Si Kamat. Anyat ang ngay. No makita da nga ado ti bunga na. Patya, madidagsukit. Aha. Siguro, kasta ti aramid mo no makakita ka iti bunga ti mula ti sabalay. No. Iso kasta ti atap mo. Ay,
Hustuak, saan ka day? Na. Sa anak ang managambing, wano managapal ba kay? Imbag ta nasabat ka dito dalan, nanay ma. Ay, apay ka day, Baraok. Ada ka di importante nga, ibaga may nawaw. Kahit ko lang ay baga, adi kay tumapmapan, hindi pinuun ti manggame, wine. Ah, apay ka day. Ang mga numasulisog kayo, ngagtakaw iti bunga na. Ay, pidutan mo lang nila kay ikaw, tinaragraga bunga ti manggayaw. Siyempre pidutan na ti masukit na amangga tamatinag ka nga road. Ay, saan nga agtatakaw ti asawak, Baraok? Na, ibaga ay ati agtatakaw, nga isukot agtatakaw, ay nawaw. Ay, na yan. Mala, bayam tayo baga kiti asawak. Asaan amagmag na iti asidig ti manggayaw. Nagsabat kami ni Emilio di tadalan lakay. Apay akasla naliday ka, Mike. May baga na nga men. Asaan ka kano amagmag na iti asidig ti pinuon ti manggada. Day, apay nga ko ijay matidala na mapan iji bangkag tayaw. Abangan ka no masulisog ka ngagsukit iti bunga ti manggada. Kano naragrag matipid-pidutag. Kasta nga ron ti imbagak ngam saan amamatay. Adda atap na ngagsuksukit ka kano iti bunga ti manggada. Ay, diyak pa'y nagsuksukit. Nung nagpidaut, Namin ano ako na nagpidaut. Saan kan amagmag na ija? Tamno dida kan pagatapan. Mala, iti sabalin adalan ti pagnak no inak agiwayway itinwang. Wano mapanak iti bangkag. Anya dyan nadamag ko lakay. Iparparit mo kano nga damag na ija yan ti mangga tayo. Impare ko ata mangon no agtakaw da iti bunga ti mangga. Ay na, nakarukan samot lakay. Imadayo ti dalan da tamang rikos da pa iti sabali adalan. Rumbang lang agrikos da. Ang mga naging lalabas da pambaranda mo ti agpuros iti bunga ti mangga. Ang mga nuad adda masurundakin ka nung kasta lang ti aramid mo ay nawaw. Ang bibiyang ko ano masurunda. Tinaskaan, saan ang matakaw ti bunga ti mangga? Ay, sinalbag. At dalaki din nagtakaw iti bunga ti mangga kidrabe. Pag kunamot nga da nagtakaw, Nakrayan mo ti bunga di may sa asa nga. masiguradong ka di day talakay. Wine! Ano ti bunga da di asa nga? No ba yung tigam ti mulay? Ay, sigurado a pinununa sakbay ngay mulog. Ay nawaw. Ha! Adda lang nga ruda nasurundakin ka, idi emparit mo ang magnada ijay. Dalan nga min da ijay lakay. Kasano ajak iparit? Kit sangkatangad da ti bunga ti mangga. Alaman? Matangad damit laeng ata aduket nga rud ti bunga na, si kamet. Jaket at tangad-tangad dun ta. Apay nga minadi mo pa'y ipaburas. Tapno awan ti kanayon mo nga ikaluya. Da kayo ka diti nagpuros iti bunga ti mangga. Ay, apay pagtatakawan na kami matin, Baraok. Agdamdamag akla ang nana. Awan nakita yaw nagpuros iti bunga ti mangga. Ay, awan nakita ka tadyak mabambantayan ti manggam. Agpay sumat ti kunak. No kayat mo amaamuan no asino ti agal-ala iti manggam, bantayam Ay, nawaw. Ay, rabi siguro ti panangala da. Umiyan ka iti punti manggam, tapno amaom no asino ti pampabasula, no adda mapukaw abunga na. Naunag ti pampanunutam lakay. Apay ka de. Ay, kasano nga ta amamuak no asino ti agal-alay ti bunga ti manggak ay nawaw. Kunak ngamin nga ipaburas mon. May mayat no urayak ang umina ti presyo. Nalakapay ita. Adu pa'y ngamin ti mangga iti tsindaan. Ngam kanayon kamat nga agpungtot no kasjay nga aggapu kay di ka manggaam ay nawaw. Kay, nagkatawa nga rod no bimas iti bunga ti manggak.
Iti da ito yapudot ti panawan sa biglang agangin. Adulakit di ti mawagwag abunga na. Ne, kilaat mo ta nagrubot ka. Papanam nga eh. Anda na panunot ko. Tapno maamwak no asino tagtaktakaw iti mangga. Anya day ta na panunot mo. Anda papanak. Apaman asumang puwetak. Isayangkat ko tinapanunot kong addang tapno maamwak no asino tagtaktakaw. Anya ti aramidem ako nam. Wala, panawang kapay. Makitam daw. Na, anya nga ti bagbagan ana panunot na. Ay nawa. Ay damdamagan kanyak ni Emilio no nakita ka no tinagtakaw iti bunga ti manggana. Ay nawa. Masigurado na ka di natakaw. Day tama iti kunana. Natakaw ka no idirabi eh. Asino kumangay tinagtakaw. Amuman kinkwana. Agat atapla iti angin day jay nga Emilio. Atapen na nga dagal ala nga ure awamay. Nalabit akasta. Asino kumatim makaiturad amapan agburas nga imay. Ay nawaw. Wen nga raw. Apay na kita abarot. Aladam ka di ti mangga? Ipalikmot ko na ito iti puun ti mangga. Isaksak ko iti kuryente. No adda umasidag iti mangga. Sigurado ama kuryente ti sinalbag. Anya? Ikam iti live wire ti puon ti mangga? Tapno amok no asino ti mapanijay. Ay nawaw. Ay nalakay, delikado day tang aramidem. No amo da delikadaw. Saan da nga umas asidag? Tamakita damot ti live wire. Ay saan lakay? Ang mga no adda madisgrasya. Aha. No adda di kaya naasawan nga iso ti agal-ala iti bunga ti mangga. Saan ka kadya mabutang no adda makuryente? Apay ko mabutang ak. Dagita nga agtatakaw ati mabutang. Sana kasta ti kayat ko asawin lakay. Ay, basta aramidak ti panggap kong aramiday. Nalpas kong inwayat ti wire bakit. Mabalin ko nga isaksak ti kuryente. Tapno mabutang ti umasidag iti puun ti mangga. Ay, sanak nga umanugot iti naramid mo. Kasano no adda madisgrasya? Pagdanagam ayan no adda. No sanda akayat ti madisgrasya. Di sanda mapan iti ayan ti puun ti mangga. Ay, Jackman amukan ka. Kaslaawan kayat mo kadagiti ka arubam. No tangdanam ladagita ka aruba umasidag da adagos. Kwartala ti kayat da. Naimbagam nga, umay kayo, tatangdanan kayo, umasidagdan. Ay, nawaw. Ay na, saan nga iti amin na gundaway, kat mapaggunay mo ti kwartam. Taapay kumasaan. Kwarta ti kang runan dito'y lubaw. Di ta ka nagkamali. Na? Adda maaramidan ti padam a tao asaan amagatang ti kwarta. Kas kumaitian niya, aber. Saan amagatang ti utang anaimbag anakam. Saan mo amagatang tinasayat nga ugali ti kaarubam? Ay, nadamag mo ka din tinaramid ni Emilio iti puon ti manggana. Ay, nawaw. Isumat ti sarsaritain da iti kalsada. Inikan na kano iti kuryente. Unay lakit ti tao na iya. Kasanaw no adamapan nga ubeng. Ay, naday tangaro tinakaamak bakit? Ay, apo, sana limpyo ti utak nan lakay. Ay, napatpatag ti mangga ngam ti daduma tao. Di nalapang panunutan dagiti ubeng. Agasem nga iti kaatidog ti wire nga ingkabit na manipod iti balay na. Aging ga ijayan ti mangga. Saan matkid di unay nga dayo? Angam delikado ti kasjay. Ano ti mang babalawkan ka? Gapoy ti inaramid mo. Masurunda ta saan da makatakaw. Saan aday ita ti makagapulakay? Taan niya kuma? Bimato ka no ti panagpuspusom. Wow. Adula amin. Sa ulat ti tao nga umapal da ita. Anyang ikumatiapalandakan ka. Aguray ka man, bakit? Apay, asino ti sakit mo? Dagijay atat tao, uno siyak nga sawam, Emilio!
Ay, imbagta nasabat ka, Barok. Nay, apay na, aday pagayaw. Ada na kay baga na dadahil ka numat ti alad, tinangibulusam ka dagiti bakam. Anya? Sino man ti umapala ng dadal iti alad? Mga nunarukop, ti adigi ti alad. Iso kas jay, nadadaal. Salbag. Ay, inakmang kitain. Ay, una Barok. Sayang mati bakam no ada mapukaw. Sos. Mapengay. Ne. Inanay mo nga agpaison nagitipos ti alad. Ay, nakaruwar ti baka. Ay, inakman kita napananda. Ay, ang mga napanday di ayan ti mangga. Ay, darasak. Ay, sos, apay ngay. Agilad mo tim dagiti baka iti ti mangga. Ay, sos, nakuryente sa mo dagiti baka kaon. Ay, sus, imasidag na iti mangga. Adan sa mo nakasalapaw, iso ang naguyod, nakuryente da. Ay, sus. Ay, anya ka dito napaspasamak ka dagiti baka, lakay. Ay, ang mga nuwanda ng kuryente ko nagtaray. Nasalapon na siguro ko, naguyod ti wire. Nairaman ang dagiti daduma, abakak. Ay, sus. Anya nga italakay. At dalakit nga rin tipukaw mo. Natayan dagiti bakam. Ay, salbag. Apa yan nairana ang nadadaal ti alad? Ay na, agsipot taday tabong at imangga ti pampamaysam. Ha? Saan mo kayat nga damay rano di ti maragreg? Ay, binaybayak la ko man ti mangga. Tinakuryente dagiti bakak. Ay, sus. Dakkel ti pukaw ta. Gapu iti day ta alay buwair. Ay, uray malakok amin ti mangga. Di na pa'y maartapan ti gatad dagiti baka. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Kita no anya ti ipang pangrunam. Tumulong iti kaarubam, wenno sika kat mapukawan kapu iti kinapaidam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kasta ti aramid mo no makakita ka iti bunga ti mula ti sabalay. Na. Iso kasta ti atap mo. Ay. Hustuak, saan ka day? Na. Sa anak ang managambing mo no managapal bakay. Imbag ta nasabat ka dito dalan, nanay ma. Ay, apay ka day Barok. Ada ka di importante nga ibagamay nawaw.
Kaya't ko lang ay baga, adi kay tumapmapan iti pinuon ti mangga may wine. Apay ka, day. Ang mga numasulisog kayo nga agtakaw iti bunga na. Ay, pidutan mo lang nila kay ikaw, tinaragraga bunga ti manggayaw. Siyempre pidutan na ti masukit na amangga tamatinag ka nga raw. Ay, saan nga agtatakaw ti asawak, barok? Na, ibaga ay ti agtatakaw nga isukot agtatakaw. Ay nawaw. Ay, huna yan. Mala, bayam tayo baga kiti asawak. Asaan amagmag na iti asidig ti manggayaw. Nagsabat kami ni Emilio di tadalan lakay. Apay akasla naliday ka may. May baga na nga men. Asaan ka kano amagmag na iti asidig ti pinuon ti manggada. Day, apay nga ka ijay matidala na mapan iji bangkag tayaw. Abangan ka no masulisog ka nga agsukit iti bunga ti manggada. Kano naragrag matipid-pidutag. Kasta nga ron ti imbagak nga saan amamatay. Adda-atap na nga agsuksukit ka kano iti bunga ti manggada. Ay, diyak pa'y nagsuksukit. No nagpidaut, Namin ano ako na nagpidaut. Saan kan amagmag na ija? Tamno dida kan pagatapan. Mala, iti sabalin adalan ti pagnak no inakagiwayway itinwang. Wano mapanak iti bangkag. Anya dyan nadamag ko lakay. Iparparit mo kano nga damag na ija yan ti mangga tayo. Impari ko ata mga no agtakaw da iti bunga ti mangga. Ay na, nakarukan samot lakay. Imadayo ti dalan da tamang rikos da pa iti sabali adalan. Rumbang lang agrikos da. Ang mga no agin lalabas da pambaranda mo ti agpuros iti bunga ti mangga. Ang mga nuad adda masurundakin ka nung kasta lang ti aramid mo ay nawaw. Ang bibiyang ko ano masurunda. Tinaskaan, saan ang matakaw ti bunga ti mangga? Ay sinalbag, at dalaki ni nagtakaw iti bunga ti mangga iti rabay. Pag kunamat nga da nagtakaw? Nakrayan mo ten ti bunga di may sa asa nga. Pasiguradong ka di day talakay? Wine! Ado ti bunga da di asa nga? No bayong ti gam ti mulay? Ay, sigurado a pinununa sakbay ngay mulog. Ay nawaw. Adda lang nga ruda nasurundakan ka, idi emparit mo ang magnada ijay. Dalan nga minday ijay lakay. Kasano ajak iparit? Kit sang katangad da ti bunga ti mangga. Alaman? Matangad damit laeng ata aduket nga rud ti bunga na, si kamot. Jaket at tangad-tangad ta. Apay nga minadi mo pa'y ipaburas. Tapno awan ti kanayon mo nga ikaluya. Da kayo ka diti nagpuros iti bunga ti mangga? Ay, apay pagtatakawan na kami matin, barawk. Agdamdamag akla ang nana. Awan nakita yaw nagpuros iti bunga ti mangga. Ay, awan nakita ka tajak bambantayan ti manggam. Agpay sumat ti kunak. No kayat mo amaamuan no asino ti agalala iti manggam, bantayam Ay, nawaw. Ay, rabi siguro ti panangala da. Umiyan ka iti punti manggam, tapno amaw, no asino ti pabasula, no adda mapukaw abunga na. Naunag ti pampanunutam lakay. Apay ka de. Ay, kasano nga ta amamuak no asino ti agal-alay ti bunga ti manggak ay nawaw. Kunak ngamin nga ipaburas mon. May mayat no urayak ang umina ti presyo. Nalakapay ita. Adupay ngamin ti mangga iti tsindaan. Ngam kanayon kamat nga agpungtot no kasjay nga aggapu kay jay ka manggaam ay nawaw. Kay, agkatawa nga rod no bimas iti bunga ti manggak. Iti day to'y apudot ti panawan sa biglang agangin. Adulakit di ti mawagwag abunga na. Ne, kilaat mo ta nagrubot ka. Papanam nga Anda na panunot ko. Tapno maamuak no asino tagtaktakaw iti mangga. Anya day ta na panunot mo?
Anda papanak. Apaman asumang petak. Isayangkat ko tinapanunot kong addang tapno maamwak no asino tagtaktakaw. Anya ti aramidem ako nam. Wala, parawang kapay. Makitam to. Na. Anya nga tati ibagbagan ana panunot na. Ay nawa. Ay damdamagan kanyak ni Emilio no nakita ka no tinagtakaw iti bunga ti manggana. Ay nawa. Masigurado na ka di, natakaw. Day tama iti kunana. Natakaw ka no idirabi eh. Asino kumangay tinagtakaw. Amuman kinkwana. Agat-atap la iti angin day jay nga Emilio. Atapin na nga dagal ala nga ure awamay. Nalabit akasta. Asino kumati makaituran amapan agburas ngay mait. Ay nawaw. Wen nga raw. Apay na kita abarot. Aladam ka di ti mangga? Ipalikmot ko da ito iti puon ti mangga. Isaksak ko iti kuryente. No adda umasidag iti mangga. Sigurado ama kuryente ti sinalbag. Anya? Ikam iti live wire ti puon ti mangga? Tapno amok no asino ti mapanijay. Ay nawaw. Ay nalakay, delikado day tang aramidem. No amo da delikado. Saan da nga umas asidag? Tamakita damot ti live wire. Ay saan lakay? Ang mga no da madisgrasya. Aha. No adda di kaya naasawan nga iso ti agal-ala iti bunga ti mangga. Saan ka kadi mabutang no da makuryente? Apay ko mabutang nga. Dagita nga agtatakaw ati mabutang. Sana kasta ti kayat ko asawan lakay. Ay, basta aramidak ti panggap ko nga ramiday. Nalpas kong inwayat ti wire bakit. Mabalin ko nga isaksak ti kuryente. Tapno mabutang ti umasidag iti puon ti mangga. Ay, sanak nga umanugot iti naramid mo. Kasanunod da madisgrasya. Pagdanagam ayan no adda. No sanda akayat ti madisgrasya. Di sanda mapan iti ayan ti puon ti mangga. Ay, Jackman amukan ka. Kaslaawan kayat mo kadagiti ka arubam. No tangdanam la dagita ka aruba umasidag da adagos. Kwartala ti kayat da. Naimbagam nga, umay kayaw, tatangdanan kayaw, umasidagdan, ay nawaw. Ay na, saan nga iti amin na gundaway, kat mapaggunay mo ti kwartam. Taapay kumasaan. Kwarta ti kang runaan dito'y lubaw. Di ta ka nagkamali. Na? Adda maaramidan ti padam a tao, asaan amagatang ti kwarta. Kas kumaitian niya, aber. Saan amagatang ti utang anaimbag anakam. Saan mo amagatang tinasayat nga ugali ti kaarubam? Ay, nadamag mo ka din ti naramid ni Emilio iti puon ti manggana. Ay, nawaw. Isumat ti sarsaritain da iti kalsada. Inikan na kano iti kuryente. Unay lakit ti tao na iya. Kasanaw no adamapan nga ubeng. Ay naday tangaro tinakaamak bakit. Ay po, sana limpyo ti utak nan lakay. Ay napatpatag ti mangga ngam ti daduma tao. Di nalapang panunutin dagiti ubeng. Agasem nga iti kaatidog ti wire nga inkabit na manipod iti balay na. Aging gaijayan ti mangga. Saan matkid di unay nga dayo? Agam delikado ti kasjay. Ano ti mang babalawkan ka? Gapoy ti inaramid mo. Masurunda ta saan da makatakaw. Saan aday ta ti makagapulakay? Taan niya kuma? Bimato ka no ti panagpuspusom. Wow. Adula amin. Sa ula ti tao nga umapal day ta. Anyang ikumatiapalandakan ka. Aguray ka man, bakit? Apay, asino ti sakit mo? Dagijay atat tao, uno siyak nga sawam, Emilio! Ay, imbagta na sabat ka, Barok. Nay, apay na, aday bagayaw? Anda na kay baga na dadahil ka numat ti alad, tinangibulusam ka dagiti bakam. Anya? Na, asino man ti umapala ng dadal iti alad? Mamanga no narukop, ti adigi ti alad. Ay,
Iso ka si Jay. Nadadaal. Salbag. Ay, ina mang kitain. Ay, una barok. Sayang matibakam no ada mapukaw. Sos. Mapengay. Ne. Inanay mo nga agpaison nagitipos ti alad. Ay, nakaruwar ti baka. Ay, inak man kita ano napananda. Ay, ang mga ano napanday di ayan ti mangga. Ay, darasak. Ay, sos, apay nga. Na. Agilad mo tim dagiti baka iti en ti mangga. Ay, sos, nakuryente sa mo dagiti baka kaon. Ay, sos, imasidag na iti mangga. Na. Adan sa mo nakasalapon, iso ang naguyod na kuryente da. Ay, sos. Ay, anya ka rin tinapaspasamak ka dagiti baka, lakay. Ay, ang mga nuwanda ng kuryente ka nagtaray. Nasalapon na siguro ko naguyod ti wire. Nairaman ang dagiti daduma, abakak. Ay, sos! Anya? Ay, anya nga italakay. At dalakit nga rin tipukaw mo. Natayan dagiti bakam. Ay, salbag. Apa yan nairana ang nadadaal ti alad? Ay na, agsipot taday tabong at imangga ti pampamaysam. Ha? Saan Ay. mo kayat nga damayranod iti maragreg? Binaybayak la ko man ti mangga. Ngem tinakuryente dagiti bakak. Ay, sus. Dakkel ti pukaw ta. Gapu iti day taalay buwair. Uray malakok amin ti mangga. Di na pa'y maartapan ti gatad dagiti baka. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Kitaem no anya ti ipang pangrunam. Tumulong iti kaarubam, wenno sika ket mapukawan kapu iti kinapaidam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.